Qqar-ak a ccix, tagi nesɛa les crises d'épilepsie, Massa Fatiḥa. Cukkeɣ tessawel-d yakan. Tura, weltma tamezwarut am d-yawi Rebbi ccfa. Tis snat, di lweqt-nni, xaṭer tagi les crises-agi ttasen-d kan deg yiwen lweqt, mačči mkul lweqt. Ṣafi deg wussan wiyaḍ ad tuẓumeḍ ɛadi. D aya. Ussan-nni, les crises-nni tura ma yella mačči aṭas. Mertayen neɣ tlata deg waggur, neɣ ad tɣermeḍ ussan-nni. Ad tɣermeḍ ussan-nni. Ma teččiḍ, ma ur teččiḍ ara xaṭi. Ma teččiḍ. Xaṭer ma teɣliḍ akkenni, tekkreḍ-d teɛyiḍ, ur tezmireḍ ara teččiḍ, yeǧǧuz-am di ccṛeɛ. Walakin llan wigad ḥaǧib ad yeɣli, mbeɛd la crise-agi ur ɛni axxam d-yessawleɣ, ad yekker, ad ikemmel Remḍan-is ɛadi. Remḍan-is ṣaḥḥa. Ur ttaken-asen ad swen aman, Ih, yeɛni, yak, xaṭer mxalafent, yeɛni, darajat, c'est pour ça. Ma yella teččiḍ teswiḍ, melmi iɛedda Remḍan, ad textireḍ ussan fessusen fell-am, ad tɣermeḍ ussan-nni. D aya kan. Ma yella lǧehd-im akk ur yezmir ara i Remḍan, ur yezmir ara, xaṭer tura tagi d lǧehd-agi, mačči kan ma yuweḍ yiwen d amɣar, 80 neɣ 90 sna, xaṭi. Yezmer ad tafeḍ yiwen yesɛa 40 sna, 50 sna, tazmert-is ur tessemḥ ara ad yuẓum. Ad yuẓum. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Din ad tessufɣeḍ lfidya, فدية إطعام مسكين كل يوم. D aya. Acḥal? Yeɛni, lḥedd ladna 50 idinaren. Lḥedd ladna. Lḥedd lwaseṭ, 100 idinaren. Yeɛni 10000. Mkul ass neɣ tesdukleḍ 100, 100 idinaren, win yeččan, yeɛni, deg Remḍan kamel yesɛa leɛder, ad yessufeɣ 300000, ad tent-yefk i igellilen, d aya kan, u ncallah Rebbi ad s-yekteb lajer, am akken lweqt-nni yuẓam akk i yelha akk i ddunit-is, yeɛni Remḍan akk i yelhan di ddunit-is, yesɛa di lajer d ameqqran, d win ara s-yeḥseb Rebbi subḥanu mi ara yesɛu leɛder akka. Lmeɛna lajer yella, ddnub ulac, wa ad yernu ad yessufeɣ lfidya, ad yernu lajer nniḍen imi yexdem liṭɛam i lmasakin. Wa ad iqbel Rebbi, ncallah, weltma, ncallah. Wa am-d-yawi Rebbi ccfa.